En num del Forum Cultural International Mustér fetschel jeu vus in cordial beinvegni. Unseren deutschsprachigen Gästen möchte ich herzlich willkommen heißen. Il november vargau ha il forum giu lur emprema dallas treis seras da discussiun al podium. Tier il project Inscunter culla cultura africana ei vegniu discussionau cun persunas dil fatg sur da differenzas tematicas. Gestützt auf die Erfahrung von Professor Thomas Beath an der Elfenbeinküste und Pfarrer Roland Just in Nigeria haben wir uns mit dem Projekt Begegnung mit der afrikanischen Kultur auf die beiden Gebiete konzentriert. Cun menar a talas seras da discussiun a Trun, Mustér e Sedrun vein nus vuliu contonscher in vast diember da publicum per interessau a dar pusseivladad ad els da s'intervegnir da persunas che han viviu entgin temps ni che derivan da leu ni lavuran da temps en temps en quellas duas regiuns da quei grond continent a nus meins enconuschent. Afrika wird oft mit Armut, Hunger und Kriminalität verbunden. Wir hoffen, dass wir mit den interessanten Abenden Ihr Interesse und das Bewusstsein für andere Kulturen geweckt haben. Mit dem heutigen Abend wollen wir einen sozialen Aspekt einbringen, indem wir Kinder und Erwachsene zum Tanz, Gesang und Rhythmik eingeladen haben für einen Workshop. Ils affons ed ils carschi han oz la caschun da cantar las canzuns e presentar lur saults ch'els han empriu duront ils luvratoris. Nus essan fetg benegiai. Ch'il Forum cultural internaziunal ha saviu menar atras quei project ei merets dil maun public, da commembers, instituziuns e fundaziuns dalla economia e privats. Per la realisaziun da questa sera attomettel jeu en num dil forum a tuts e tuttas davon e davos las culissas in grond engraziament per lur engaschi en favur dalla cultura. Jeu giavischel a tuts ina biala e divertenta sera e dun il plaid a nies moderatur e commember dalla suprastonza Gion Hosang. Unser Moderator John Hosang wird Sie, liebe Gäste, durch das Programm führen. Dabei wünsche ich Ihnen gute Unterhaltung. Thank. Tusaun. Preziai aspectaturs, ha plascher che vus veis anflau questa sera la vaia cheu ascheia, aschia metter avon quei ei la gruppa Sap Saf. Translatau en romontsch vuless quei dir fetg scharf. Jeu crei ch'jeu stoi buc ussa da far da quei num ascheia, ha? Els vegnan dalla, dal Senegal ad ein ina famiglia da griots. Griots, quei ei Ins nomna tier nus gessins quei ei musicists da professiun, savess ins dir quei ascheia. Els ein tradiziunalmein quels che dattan vinavon la musica, las tradiziuns, las caussas tradiziunalas ed era quels che dattan vinavon la savida dad ina generaziun tier l'autra, ad els en la famiglia co a te, els ein tuts ensemen frars. Da mi han detg ch'i detti un'entira massa. Il bab dad els ha bia da memia. Propi vuliu dir cons striuns che han gliez han ei buc vuliu. Basta. Jau stoi nuota raquintar cheu pli bia, jeu crei che vus veis aunc questa sera ina stofia sera. Jau manegia lein buc vus en ruaus, e perquei che vi jeu semplamein aunc da vus bien divertiment, vinavon cun Sap Sap! vielmals. Danke vielmals. Danke. Auch meine Sprache. Wir sind aus Senegal. Willkommen aus Senegal. Senegal ist Westafrika. Und wir sind eine Familie. Wir, da, die erste und zweite Reihe und wir sind eine Familie. Und ich wünsche, dass alle miteinander Danke auf meine Sprache sagen. Es ist ganz einfach. Daraus mache ich, das ist, verschiedene Alte sind hier in dieser Saal. Darum wissen wir alles. Wir wollen, dass alle Generationen zufrieden sind mit Saf Saf. Darum biete ich einen Dank auf meine Sprache. Dazu mache ich einen Rap und afrikanische Musik. Habt ihr Lust zu hören? Gut, dann danke heißt Jërëjëf. Gut, wenn wir im musikalischen Bereich sind, es muss alles im Tempo gehen, oder? Ihr seid auch Musiker, ich habe gesehen, da auf der Bühne und alles. Ihr seid auch nachher. Das heißt so, Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Tempo, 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 tempo. Jërëjëf Seex. Jërëjëf Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Stop. So kann ich euch essen. So, das heißt Jërëjëf im Tempo, ohne Musik. Wir haben alle Musik in unserem Land, wir alle. Egal wer auf der Bühne tanzt, daheim, in der Dusche, Bade und alles hört Musik und tanzt. Wir sind jetzt in Afrika, wir holen Sonne und machen uns Freude mit alle miteinander. Ohne Stress, Arbeit ist vorbei. Es ist kein Stress, wir sind alle eine Familie hier. Wir sollen Freude machen bis zum Ende. Auch nach dem Ende auch weiter Freude. Gut, das heißt Jërëjëf. Wir haben alles. Der liebe Gott hat uns alles geschenkt. Wir sollen uns nur freuen und miteinander halten, so wie jetzt alle da. Das ist sehr schön, das ist das Leben. Gut, Jërëjëf. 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 Mit mir, mit mir. Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf Seex Jërëjëf. Ahmadou Bamba. Jërëjëf. Xaadimu Rasuul. Jërëjëf Seex Ahmadou Bamba. Xaadimu Rasuul. Jërëjëf Seex Ahmadou Bamba. Xaadimu Rasuul. Mouhamadou Bamba bi tax mu tax tekk. Stopp! Eine Rap mache ich auf Wolof. Denn ihr sagen Jërëjëf. Egal, Jërëjëf, ihr könnt sagen. Ma dëkk ci fëkkati mic bi di ci wax ak ëhlu bi ci ngir fi xaadi na bi indi moom mi tax ñu sax ci baax déglul bu baax ba wax lu tax ak fargay na fi fekkoon booleeg l'islam bi amoon ay noon ni noon ay noon ni bon a bon sang bi daan def nooni daan yàlla ji indi fi xaar ñu ànd ak Rasulullah yóbbu ñu la ilaha illallah déglul loo dul xaaj ci fas fas loo dul fecci loolu baax na loolu neex na sotti seen xaar bàyyi fi ñu ma sa fas jëfal bi ne bàyyi tere gàttal bi mu ni sa tere muy ko na mu sa daal ko daal ko ko lu ko jàpp taw bàyyi am sa ko tere. Jërëjëf. Jërëjëf. surpresa per mei. Gasta pure cosa puspei d'imprender cul microfon e meias cartas. Yeah. Essas aunc cau? A pudis aunc? Jetzt è bien. Perché chi va in mument che du vos mai seni, du vos nus dus seni wieder sepinar, a wieder far ina massa, ad en tochen discurri nus dus in tec in cun l'auter, neve? Marta? Quel el capescha circa ton romontsch, quel ch'jeu conosco, capescha il Wolof, gell, tschontscha. Dann sagt man einfach ja. Ja, Wolof. Meine Muttersprache. Genau. Das ist, kann man das irgendwie mit etwas vergleichen, mit einer Sprache, die man hier in der Schweiz kennt? Ja, Französisch. Weil wir haben ein paar Worte von Französisch, weil wir sind von Frankreich Kolonie. Ja, und viele Worte von uns kommen von Frankreich. Ja, genau. Also ich habe das noch nicht gemerkt, aber anscheinend muss ich mal besser hinhören. Ha? Wie oft trainiert ihr, wenn ihr da jetzt so, ja, eine gute halbe Stunde Vollgas gebt? Ja, weil wir sind eine Familie und das machen wir durch unser ganzes Leben. Wir kennen uns, wir müssen nicht mal trainieren. Weißt du, wir merken das alles innerlich, ja, im Blut, ja, weil wir sind alle in der gleichen Familie und wir haben das von unseren Eltern geerbt. Und ihr macht das jetzt beruflich, auch in der Schweiz? Ja, wir sind durch ganz Europa unterwegs, ja. Und ihr macht Workshops und solche Konzerte wie hier heute Abend und was macht ihr sonst noch? Ja, wir machen Tanzkurs, Trommelkurs und Konzerten, ja, und sehr viele Projekte in die Schulen und so Sachen, ja. Ja, zu diesen Projekten wollten wir gerade noch kommen. Vielleicht habt ihr gesehen, vorne sind Sachen ausgestellt. Erzähl mal, für was ist das oder wer macht das? Ja, das sind die Straßenkinder, die, von wo wir kommen. Die kommen von 85 Kilometer von der Hauptstadt von Senegal, weil wir kommen von Weststraße, Weststadt. Und danach die Kinder, die Straßenkinder, die machen diese Arbeit und wir verkaufen das hier um die Kinder da in Afrika zum helfen. Weißt du, weil wo wir wohnen, sind ein Dorf und alle kennen unsere Familie und alle wissen, dass wir nach Europa gehen, dass wir Musiker sind. Und wir haben, meine Papa und wir, wir haben ein Projekt, ein Musikhaus gebaut. Und diese Musikhaus sind die Straßenkinder, die da leben und die machen diese Sachen, dass wir hier bringen zum Verkaufen. Und der Erlös bringt ihr wieder runter? Afrika wieder, ja. Weil nächste Woche fliegen wir wieder alle für 4 Wochen wieder nach Afrika, weil wir haben einen Workshop, Tanzkurs und Trommelkurs in Afrika mit den Schülern, die wir hier haben. Die Schweizer gehen nach? Genau, die Schweizer gehen nach Senegal, eine Woche, 4 Wochen lang. Und lernen so die afrikanische Kultur kennen? Ja, die lernen die afrikanische Kultur und die werden genau wissen, was wir in Afrika machen mit den Kindern nachher, wenn die kommen. Habt ihr noch, kann das sich jeder anmelden, mit euch mitkommen? Ja, weil die Prospekte sind alles draußen. Man kann sich anmelden und wir sind in der Internet, kann man alles über uns sehen, ja. Exact. La pagina dell'internet sap-sap.ch sche vogliamo là. Non fleis quelle informazioni ni lu che ho, sche ci agosto in grande da in la gruppa SAP SAP a Senegal a fare un workshop, credo che è un gran schaffen. Ja, wieso seid ihr eigentlich in der Schweiz? Ja, wir sind wegen unserem Papa hier. Weil mein Papa ist seit 40 Jahren hier und hatte eine Gruppe, seine Bruder und so, und wir haben das alles geerbt. Wir sind, und ich lebe seit 20 Jahren in Chur mit meiner Frau und meinem Sohn und meinen Brüdern auch. Wir leben alle in Chur, ja. Okay. Ja sai uschè che da vos dir schon finalmente bo, segna audio, aber forse san ripetere schi lunsch. Nus in quellas jamnas che nus vein giu quels inscunters schon quest unviern hai giu endament er dalla fundaziun Bara Ozioma ad jeu astga dir quels che stai leu aschia ad enconuschen il project dalla scola che vegn baghiada a Dumo Dumo, che quella scola professionala vegn aviarta il proxim 11 dis, quella vegn vegn mi oz dall'avertura vegn in indigena della partida, in ambassadur Daniel Cavegn, forse che si enconosce, lei de Rueras, e el vegn ad esser leu dalla partida ad il 8 dad october. Datti cheu a Mustér in lotto da benefeci, schi drova in auto, fuss forsa ina varianta da dir aschia. Quei ei aunc informaziuns sur dals projects che nus vein schon ina gada discutau en nossas, nos inscunters culla cultura africana. So, els affons che duront ein i, d'accord, els vegnan in puspei. Els scolars denter giun sei stau han fatg in workshop, in luvratori culla gruppa Sap Saf. Els han empriu da dar ritmus, els han empriu da saltar, els han empriu da cantar, a quei en circa oh, paucas uras han ei giu da far quei. El mardi suentermezdi han ei siu emprender in tec ed ier sera ad ei san quei schon detg, stupent. Vus veis la schanza da veser quei ussa. Schi spert che empinai per vos dir. Bien divertiment! Eins, Thank you. spero vus essas fai senn, vus essas engraziaivels a nus che nus havein mirau che han scaldau in tec pegna. La finala Africa caula bien a nus han giu questa stad. E ditg oz buc ei. Segir tgei tot auter che Africa, ha? Davostier è pluni puspei, perquei vali da surmuntar in tec il mument. Jeu hai cheu in mat, treis mattas, treis buobas, aber jetzt strusch il Gian, nus sto simular bein, la Fabiana, la Taliana e la Eliau. Ha detg in sempre l'auter endretg quei oz? Ja, stu prender ordador quei. Quei ei stau oz, sche vus veis giu d'emprender ordador quels saults? Elian? Leger. Da cosa stau leger? Ti has giu leger? Tge plai che uschi schi bein vi da vi da saltar saults africans? Sche ti stesses stesses oz ina ga da far schei in luvratori, fagess ina ga? D'accord? Gian, sas ti daco che ti fagess ina ga, ni fagessas insomma ina ga? Tge? D'accord? Perquai che jeu hai bugen saltar. Ok. Eh gie, ins ha nuota aschi lev sco moderatur. Quei quei ei cul ritmus, nus sch'ei ell'Europa ritmus ein nus buc propi. E questa lev d'emprender en quels quels toc. Was tegnis endament che ti has da far? Come faccia? Ah, mira giu! Ah, mira! Ti miravas giu, da chi miravas ti giu? Perquai che mussava nus da saltar. Lu lez fa ordavon, ma lu sainz exact che ins ha da far suenter. Tge? Eh, sche vai. Sainz far con scola? Yeah. A sche scolast ussa che dato qua? Egal. Nus presidessas dets cugliuns. Fagevas quei che mussavan cheu uscheia? Tge qua fagevi jau? Ok, prende lo vonzeia. Non in toc la coca. Ok, in quel cas, io crei che els han in quei cuort temps fatg ina gronda, gronda bravura da prender en quels tocs ed io crei che nus stuein far in grond applaus pels affons, per Gian, la Fabiana, la Fabiana Da reminenschas las mirar fotografias dals workshops, sche mais vus sulla pagina dad internet, nossa pagina forum-disentis.ch, là veseis vus sche han propi giu aschi legher da trenar quei ni sche quei ei stau diraglia. Da davos tier tun e sche sco schi fossen pinai, suppon jeu. Sepinai ei l'uniun da harmonicas Cadi, quella uniun datti dapi 30 onns circa, dumbra 12 commembers, vess in dirigent, foss il Martin Mock, ed jeu ditg vess, perquei che lez ei oz buca. Aber jeu sai dir da vus, ei fan è pulit senza dirigent, also lez ascha schon ir per las muntognas entuorn e dir culs auters, ses collegas fan cheu tutta honur. Ier sera ei quei stau schon in tec ina caussa tut spontana, han giu in prova cheu, insomma pudau biaras emprovas per tut quels che separticipai. Allora han decidiu uscheia, ah, nus sunein doch eh grad ensemen culla gruppa Sap Sap. Han mai sunau, han trenau ier sera, sunau ina gada trappas, treis tocs, nus ei stau bien. Oz sepresentani aschi spert vai da trenar, da prender en enzatgei. Nus udin ad els ils treis tocs Downtown, ina canzun che ei schon ualti veglia, 64, vegnida cantada ella versiun originala da Petula Clark. Lu datti suenter la Swiss Lady, che segir ei tuts enconuschen, entras la Pepe Lienhard che ha sunau quella e stau a Eurovision Song Contest 77 ed era vegnida sil sisavel plaz. A lu, sco finiziun da quella, da quei bloc, udis vus la Biene Maya. Jau hai giu il sentiment ier che la Pina Maia sgulava buc ier sera, ella mava plitost a galop. Da co che quella sera vegniss ussa da dir ussa bien divertiment cullas Uniun da harmonicas e cun Sap Sap. Mustér. Jeu crei che nus vein empermess dapli, ha? Il schon da teclar tier da sblatschar da far eins tut oder flad. L'Uniun da harmonicas reminent organisescha 2016 la fiasta federala dad accordeons. Lu vegn a ver cheu a Mustér plunas accordeons per tut quels e quellas che s'interesseschan e san lu vegnir a mirar a teclar. Nus mettin aunc ina carena pli ad aua. Quei vai puspei davos in mument. Ad en quei mument less jeu prender la caschun da d'engraziar inagada a nos sponsurs e donaturs. Senza els ei quei buc pusseivel da far, dad organisar aschia enzatgei. E perquei less jeu engraziar inagada ad els gronds sponsurs che nus vein, la Banca Raiffeisen, la Banca Cantunala Grischuna, la UBS, Kulturstiftung, Tarzisi Maissen SA, Dr. Winterhalter, la Fundaziun, al Parc Adula ed al cantun Grischun. A vus eis lu suenter si meisa ina gliesta cun si tots che han dau enzenaua ed han susteniu nies project. Sche vus leis era sustener nies project, sche nus meis de sche stattan duas tscheccas damas o lau e prenda bugen encunter vus vossa donaziun. Grazie fetg. In cordial ringraziament secapescha s'auda era a tut quellas e quels che gidan davon e davos las culissas cun far pettas, cun far questa sira steva da café. La gruppa SAP che ei vegnida cheu ed ha fatg quels workshops ed ei s'engaschada per nus cheu aschia al chor ad hoc, quel Linus va suenter, als affons ch'ein cheu aschia che han giu plascher, ch'ein stai pronts da far part da quell'entira caussa, all'uniun da harmonicas. Tut quels ein stai relativmein spontans ed han cun paucas emprovas dumagnau ina massa tgei bi da teclar, crei jeu. I vegn aber sco detg, i va gie vinavon. A buc ledar ei secapescha era el padel, ils dus padels che nus vein cheu, els sustegnan nus grondiusamein. So, nus mein cun gronds pass encunter la finale, sche se jeu dir quei. Nus vein ussa cheu davos nus che vegn uens en tribuna in chor ad hoc da 31 persunas. La gronda part vegn o da Tujetsch au schau dir, also ei circa chor mischedau da Tujetsch e dann per da Mustér da Sumvitg. La forza da zunonder auter sai mo da rinforzeschan aunc quella brigada che nus vevan aunc cheu. Ad els contan ussa canzuns popularas, canzuns che nus tuts enconuschin. Quella combinaziun vein nus tochen ier sera giu insomma negina idea co quei savess tunar. E senza vegnir quest ier sera dallas otg cheu ad han entschiet en, han trenau atras quellas quatter canzuns e quei ha tunau sil fiat fetg fetg bein. Jeu crei che sche buca bia palaver, ei contan la canzun, las canzuns en in vitget, la canzun dil bau, en cumpignia a da Mia patria. Quellas quatter canzuns che vus udis ussa del Chor mischedau ad hoc, dall'Uniun da harmonicas Cadi, da Sap Sap, so, das tuts. Bien divertiment! Thank you. patentà lez ni accumpignar lez canzuns che nus conoscin, mobein al contrari. Ihr habt etwas vorbereitet? Was? Wir haben die, Roma, die, wo Romanisch reden, müssen heute Wolof sprechen. Und Wolof singen. Und alle sind eingeladen zum Tanzen. Aber erst nach die gesungen sind, hen und dann nachher, wenn der Rhythmus kommt. Erst die tolle Damen und Herren hören und dann nachher tanzen. Das ist extra für euch eine Überraschung. Gut. Hast du denn gesagt, was sie singen? Wissen Sie, um was es geht? Das ist Freude. Freude sagt, geboren bis zum Tod, wir müssen Freude sein. Das heißt, dieser Lied bedeutet das. Also, lo in quel cas, bia plascher con la canzun che vus fa plascher. Bien divertiment. Extra für euch. Dann müsst ihr zuerst ganz laut klatschen für die. Ganz laut. Engraziel fetg, quei che è stau super. Aschia ina supplicau tuts ils affons e und vegni sissu cheu zanua non bia plaz. E cosa vegniamo sul tuff complet in tribuna. Andiamo a mettere in cantun. Perché fin es nus am fu, i dante non se c'hai. Quando gente volta, i cavai che un plaz, ma vegni di conoscere. Ecco, stat avon. Also, io less aunc ina gada engraziar quella gada propi ad al cor grondamein per quella lässiga prestaziun che vus veis fatg ed eu crei in grond applaus ina gada pel cor. Vus survegnis suenter, sche capeis buca giu da tribuna, sche vegnius en in present, i dat ina tuorta da nuschs per mintgin. Sche schon grazie fetg che vus esses stai pronts da far part da quei project. Lu in grond applaus per la uniun da harmonicas. Els vegnan enzatgei ina garascha da nus. Allu secapescha in grond applaus per nos affons. E vus steis suenter cheu sin tribuna, i dat per mintgin aschia in zaccados verd cheu ascheia, i dat in diplom, io sto sofort mussar. Also sch'ins ha fatg aschia in workshop, ha, datti in diplom suttascrets dalla gruppa SAPSAF, tuts han suttascret mintga mintgin survegni cun siu num, ne ver? Ad i dat un bon da cumprar en uorden da scola dalla papetaria. Ni schockt schon. Ad ussa vegnis vus aunc ina ga vidlunder. X enzenau, jeu sai buca schon repartiu ni schi dat. I dat zetels cun si il text, sche vus veis buca da la canzun, sto si studiar, en cumpignia, sche sai betg, vesi dad esser lezza. Ad oz stia son ina gada lu tots stas in peis, ensemen cul chor, cullas harmonicas, culs affons, cun sap sap, a cantar la canzun en cumpignia, a guder quella che sempre quenta lu che marscha ora. Nus vein grad cantau da star en cumpagnia, da schar vai vinavon cheu. Nus vein stiva da caffè cheu. Sche vus leis taclar aunc ina gada Sap Saf damaun ei messa campestra si Caischa Vedra. Els accumpognan il survetsch divin, quel ei da mesa las endisch. La pendiculara che è gratuita da decider. Also sche vus leis aunc ina gada ver cultura africana, sche fos damaun aunc ina gada ina caschun. Ein grazie fetg che vus esses stai cheu, nus emplageschan steis un mument cun nus ensemen als umens ferms. Vess jeu schon entschaffen schi schi grazie in tec da purtau meisas, che nus hagien spert en meisas, sappien spert.